meron ka or wala? Wala. Wala. Ito, nawag ko din. Ito, meron ka nito or wala? Meron. Ito, meron ka or wala? Meron. Big hand for you. Tagali kayo, bagong ninyo. O, Jonalyn, pakita mo siya. Okay. Jonalyn, meron ka nito or wala? Meron. Meron. Ito, meron or wala? Meron. Meron. Meron or wala? Meron. Meron. Meron or wala? Wala. Meron or wala? Wala. Meron or wala? Meron. Meron. Meron or wala? Meron. Meron. Meron or wala? Wala. Wala. Okay, aminan for Jonalyn. Okay. Naupundo ka kayo, Jonalyn. Oh, dalahan. Lubot. Napkin. Tutoy. Panty. Tinting. Kaka. Okay, the winner is... Im. Okay, your prize. Prize will be taken. And the second winner is... Jonalyn. Merry Christmas! Merry Christmas to you! Picture. Oy, guniti, oy. Kanya guniti ang kakang og tinti. Kalimot. Mali ba kalimot sa date? Consolation pa nga pero. Kakang! Pero wala kang panty. Isa. Wala kang tutoy! Wala kang tutoy! Kasi Ito, pinakalungin. brief. Na. Ay, Day! Mau inom! Dango! Thank you, guys.